Mae Sean Corn ar ei ffordd gyda llon Sach o lyfrau newydd eto yn Nadolig hwn. Ond sa'i wedi cwplo fy llyfrau steddfod to. Peidiwch boeni, achos eleni, mae yna fflach ddarllenwr ar gael yn eich ardal chi yn disgwyl am eich galwad. Ydych chi erioed wedi gorfod osgoi hen ffrind gan ydych wedi darllen eu campwaith diweddara? Wel, bydd hynny ddim yn digwydd eto. Iwhw! Rhiannon, oedd rhaid fi weithio ti gymaint nes i fwynhau poltergeist y popdi ping. Yn enwedig y pisyn lle ath y trydanwr i rafel ar fuse box. Neu, os na aelod o'ch teulu wedi cyhoeddi llyfr. O'n i'n meddwl bod e'n wonderful bach. Dyle pob aelwyd war gael copi o ffynhonnau gwledig, adfeiledig, anghofiedig, rhaid ti a cymryd dim sylw o'r adolygiadau. Neu hoffech chi swnio'n fwy deallus gymysg ffrindiau dethol. Am bris bychan, ychwanegol, gallwn ni gynnig dadansoddiad theoretig unigryw. O'n i'n meddwl bod y feipen ar y chaise lounge yn symbolaidd iawn. Ond braidd yn ystradebol, o'n i'n gweld y dehongliad o'r Bwyalchen. Hi oedd y prif gymeriad, ond tifa. Mae'n gwasanaeth ni yn hollol gyfrinachol ac ar gael 4 awr ar 20 y dydd. Gadewch i ni wneud y gwaith calad tra'ch bod chi'n trulio'r pnawn ar YouTube yn gwylio pobl yn dychryn cathod gyda cucumbers. Cofiwch amdano ni yn y flwyddyn newydd hefyd, gallwn ni gyfnewid pob 10 pint o docynnau llyfr am 2 bunt i'w wario yn Argos, Debenhams, Boots, PC World, New Look, Superdrugs, Sports Direct, Next, Carphone Warehouse, Non-Super Flags, Perry's Top Shop, WH.